kalugay atong pagsaksihan. It's seniors ka te. Senior. Pit senior gabar. Pit senior. Pit senior sigati hila. Yawa gud. Pitapit pala siya ya dahil kay bangko to ya. Okay. Pwede ra mo gusto magtindog boy. Is being born in our hearts. Let us be our guide this year, Jubilee year of hope. There's so much hope in each and every one of us because the Santo Niño is in our hearts. Be bearers of hope. Pilgrims of hope. The Santo Niño will always be with you. Sa atong mahal na Señor Santo Niño. Daghang salamat. And let's all stand for the final blessing. You protect and bless our country with the abundance of His grace. Amen. May He guide our leaders in the path of justice and peace. Amen. May He bless His church and her endeavors. Amen. May He inspire our youth and protect our children. Amen. May He bind us to one another with His love. Amen. And Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in peace, practice your faith, mindful that a good Christian makes a better citizen. Thanks be to God. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Itantanan, oh Pit Señor! Itantanan, oh Pit Señor! Pit Señor, kaluy kami! Pit Señor! Señor, tabangi kami! Pit Señor! Señor, kambisyak lazo kini! Pit Señor! Señor, saway kinikanan kini! Pit Señor! Señor, saway nagmahal kini! Pit Señor! Señor, sa nangitagbana kini! Pit Señor! Oh, Pit Señor, itantanan na Pit Señor! Pit Señor! Oh, Pit Señor! Itantanan na Pit Señor! Pit Señor, sa mayong panahon kini! Pit Señor! Señor, sa kalinaw kini! Pit Señor! Itantanan na sinulog sa kita tulang ako. Itantanan na Pit Señor! Pit Señor! Pit Señor! Itantanan na Pit Señor! Pit Señor! Pit Señor! Itantanan na Pit Señor! Sa mga nangaway kini! Pit Señor! Señor, sa gibiyay kini! Pit Señor! Señor, iligay sa katalagman kini! Pit Señor! Señor, iligay sa dautan kini! Pit Señor!
kini. Senyor sa mga timawa kini. Senyor sa mga giguto kini. Gota mong dua? Kini. Senyor sa mga kapalaran kini. Senyor sa Singapore chapter kini. Senyor increase sa sweldo kini. Senyor of retirees kini. Senyor sa mga PW kini. Senyor sa mga sinagog kini. Senyor sa mga mabdus kini. Senyor sa mga ulay kini. Senyor na nag-uumag mangingisda kini. Viva Senyor Santo Niño! Masibang bakbak ang Senyor Santo Niño! Viva Senyor! Viva Senyor! Ang ating kapuson, ang ating sinuro. Tired ka, be? Tired ka? Retired? Wait, Senyor. Galakaw kini. Uy, galakaw kini. Wait, Senyor. Gopa ko dali. Single pa rin siya, palihog lang.